أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا باركا فيه الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها أما بعد Alhamdulillah kita panjatkan puji syukur, kita panjatkan puji ya kepada Allah Subhanahu wa taala atas segenap karunia yang Allah Subhanahu wa taala berikan pada kita ya pada hari ini, pemula dari kita bangun ya sampailah maghrib ini ya. Semoga semua amal-amal yang sudah kita lakukan satu hari ini ya menjadi amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, yang boleh ya nantinya membantu kita ya untuk selamat di akhirat insyaallah ya, dengan izin dan juga dengan ridha Allah tentunya ya, di sebalik amal-amal yang sudah kita lakukan. Besar juga harapan kami bahwa adik-adik semua di rumah masing-masing juga dalam keadaan sehat afiat ya, dan boleh mengikuti sesi pada malam hari ini insyaallah. Mohon doanya ya insyaallah. Ustazah masih dalam keadaan sakit ya, jadi kita harapkan Ustazah boleh pulih segera ya, dan boleh mengisi semula insyaallah sesi-sesi bersama adik Asaj dan juga mungkin ya kelas-kelas yang Ustazah adakan pada waktu-waktu yang sudah dijadwalkan insyaallah. Insyaallah pada malam hari ini kita akan masuk pada hadis qudsi yang ke-55. Bagi adik-adik yang sudah ya memiliki kitab, boleh dibuka pada muka surat 91 insyaallah. Insyaallah kita sama-sama mendengarkan bacaan daripada ya Adik Asaj At-Taqi. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadis qudsi ke-55. Siapa senang bertemu Allah, Allah senang bertemu dengannya. Allah berfirman dalam hadis qudsi yang berbunyi, Iza ahabba abdi liqa'i ahbabtu liqa'ahu, yang bermaksud apabila hambaku senang bertemu denganku maka aku akan senang bertemu dengannya. Hadis riwayat Imam Bukhari. Sahabat Abu Hurairah meriwayatkan bahawa Nabi Muhammad SAW bersabda, Allah berkata, apabila hambaku senang bertemu denganku maka aku akan senang bertemu dengannya. Apabila hambaku benci bertemu denganku maka aku akan benci bertemu dengannya. Hadis riwayat Bukhari. Pelajaran hadis, kawan-kawan, tentu setiap orang beriman senang bertemu dengan Allah, bukan? Bagaimana mungkin tidak senang? Bukankah Allah yang selama ini disembah, yang memberikan kesehatan,
yang rezeki akan bertemu dengan hambanya. Tamat. Baiklah, sama-sama kita sudah dengar bacaan daripada Adik Asyaj, hadis qudsi yang ke-55, yaitu hadis qudsi yang berbunyi iza ahabba abdi liqa'i ahbabtu liqa'ah, yaitu apabila hambaku itu cinta bertemu denganku, maka aku pun akan cinta, suka untuk bertemu dengan hamba tersebut. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Jadi keterangan daripada hadis ini disebutkan di situ bahwa apabila seorang hamba itu suka, bahagia, cinta untuk bertemu Allah, Allah pun suka untuk bertemu dengannya. Begitupun apabila hambaku benci bertemu denganku, maka aku pun aku pun benci untuk bertemu dengannya. Baik, adik-adik baik, adik-adik semua yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini ringkas, mungkinlah potongan, ringkas potongan hadis ini, tetapi sesungguhnya dia memberikan satu maksud yang sangat asas, yang sangat penting bagi kita, bahwa Allah Subhanahu wa taala mesti diletak sebagai ghayatuna. Allah sebagai apa? Apa ghayatuna itu? Tujuan kita, Allahu ghayatuna. Allah itu adalah tujuan kita dalam hidup kita, maka Allah menjadi tujuan kita. Nah, ini paling penting, paling asas. Kalau dalam hidup tidak diletak Allah sebagai tujuan hidup kita, maka kita pun tak tahu apa sebetulnya kita nak buat. Betul tak? Nah, jadi mesti letak satu kecintaan, bagaimana Allah menjadi tujuan hidup kita. Sebab Allah dah cipta kita, kemudian Allah bagi amanah untuk kita hidup di dunia ini sebagai khalifah dan juga sebagai hamba. Maka mau tidak mau kita harus kita mesti berusaha mengisi amanah itu dengan sebaik mungkin, untuk akhirnya diminta pertanggungjawaban esok ketika di akhirat. Jadi ada tiga itu, ada tiga asas yang menjadi bahan pemikiran kita. Pertama, apa yang disebut dengan al-wahdaniyah. Al-wahdaniyah, yaitu apa? Mengakui bahwasanya Allah satu-satunya yang telah mencipta kita, menjadikan kita sebagai khalifah dia di muka bumi dan juga hamba dia di muka bumi. Okey, kalau sudah ada di muka bumi, lepas itu apa? Tak buat apa-apa ke? Mesti Allah bagi kita taklif untuk menjadi hamba yang sentiasa beribadah dalam segala apa saja yang dilakukan. Betul tak? Maka kita pun melakukan apa saja dengan tujuan Allah sebagai tempat kita mengharapkan keredoannya dalam setiap apa yang kita buat, kan? Maka satu masa semua akan berakhir, kita akan mati, maka kita akan kembali kepada Allah. Jadi yang kedua itu ada yang disebut dengan Al-khilafah. Al-khilafah itu mana kita diberikan kepercayaan sebagai khalifah di muka bumi, juga sebagai hamba untuk beribadah kepada Allah, maka kita manfaatkan secara baik masa itu di dunia ini, untuk akhirnya yang ketiga ada yang disebut dengan mas'uliyah, tanggungjawab. Kita esok akan kembali kepada Allah, akan diminta pertanggungjawaban atas apa yang kita lakukan di dunia. Jadi itu mesti diambil kira. Maka sebagai hamba, abdun, ataupun sebagai khalifah, kita mesti mesti yang paling asas kenal Allah itu. Betul tak? Kan? Tadi itu al-wahdaniyah, mesti kenal Allah. Kalau sudah tak kenal Allah ni susah. Sementara Allah dah cakap siapa yang cinta, kenapa? Akhirnya silap mengatur manusia. Akhirnya silap mengatur manusia. Ya, sebab macam itu tadi, kalau kita sudah tak kenal Allah, kita pun nak mengatur makhluk Allah pun kacau bilau. Sebab kita dah tak kenal Allah. Tapi kalau kita kenal Allah, kita berusaha untuk menjadi orang yang
baik dalam mengurus manusia. Adil. Adil. Macam tu kan, tak zalim, betul. Jadi siapa yang cinta untuk bertemu Allah, maka Allah pun akan cinta pada dia. Redaksi seperti ini, ungkapan seperti ini akan kita banyak temui dalam hadis-hadis Nabi. Contoh ya, kita ambil contoh dalam hadis ihfazillah yahfazka. Ya, jaga Allah, maka Allah akan jaga kamu. Betul tak? Jagalah Allah. Jaga Allah, Allah akan jaga kamu. Kalau kita jaga misalnya contoh syariat Allah, kita jaga aturan-aturan Allah, kita jaga kehidupan kita dengan apa? Panduan-panduan yang Allah berikan, maka Allah pun akan apa? Menjaga kita. Betul tak? Jadi yang paling asas sekali dalam perkara untuk kita mengenal Allah sebagai tujuan kita, pertama harus ada ma'rifatullah. Mesti kenal Allah. Ya? Mesti kenal Allah. Dan cara mengenal Allah tidak lain dan tidak bukan mesti apa? Mengikut Rasulullah. Ya? Adik-adik semua, tidak ada cara yang paling tepat bagi kita untuk mencintai Allah melainkan kita mesti apa? Ikut Rasulullah. Itu saja Kunci. Allah berfirman dalam surah Ali Imran ayat ke-31, Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Katakan Muhammad, ya, jika kalian, ya, wahai, ya, para sahabat, wahai umat Muhammad, ya, sekiranya kalian mencintai Allah, maka ikuti aku. Ya, dengan merujuk kepada Rasulullah lah. Ya, ikuti Rasulullah. Maka apa yang kalian akan dapat? Yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Maka Allah akan apa? Cinta kalian. Kemudian lebih daripada itu Allah akan memaafkan dosa-dosa kalian. Wallahu ghafurur rahim. Ya. Allah itu maha memaafkan, ya, dan juga maha mengasihi. Jadi itu cara bagaimana untuk kita mencintai Allah, tidak lain dan tidak bukan mesti ittiba ar-rasul. Ittiba sunnah. Ittiba ar-rasul, ittiba as-sunnah. Itu saja. Tak boleh suka-suka. Macam mana cinta Allah, kita buat perangai yang tidak meniru apa yang Rasulullah ajarkan. Akhirnya kacau hidup kita, betul tak? Betul tak? Dalam ayat lain dalam surah apa ya? Dalam surah An-Nisa lah berkelang, ya, bahwa kalau apapun yang berlaku di kalangan kita, mesti apa? Kita akan kembalikan pada Allah dan Rasulnya. Itu saja cara menyelesaikan persoalan hidup kita. Betul tak? Tapi kalau kita misalnya sudah kacau bilau dalam hidup, tiba-tiba apa? Kita nak apa? Kita kembali kepada selain daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Ada masalah, ada solusi. Maka akhirnya apa? Hidup kita kacau bilau. Kalau kita tidak merujuk pada Quran dan Sunnah sebagai solusi kehidupan kita, lalu soalannya, kita nak merujuk apa lagi? Wahai adik-adik semua yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Rujuk Ustaz. Iya, betul. Sekalipun kita rujuk ustaz-ustaz semua, maknanya apa? Kebenaran itu kan tetap merujuk pada Quran dan Sunnah, betul tak? Maka kenali kebenaran itu, ya, betul tak? Maka kita akan tahu pada lisan-lisan siapa saja sesungguhnya kebenaran itu keluar, karena apa? Orang yang menyampaikan itu berpegang kepada Quran dan Sunnah. Jadi siapa saja. Tapi kalau Ustaz pun tak faham Sunnah sama Al-Quran, memang hancur. Disitulah puncanya. Kalau penyampai, ustaz ke siapa saja ke misalnya kan, tidak memahami Quran dengan Sunnah, apalagi yang kita nak dengar daripada dia. Betul tak? Betul tak? Dengar dia punya lawak aja. Dengar dia punya lawak. Itu jadi masalah lah. Quran Sunnahnya tak bunyi, tapi lawaknya bunyi. Nah, ini akhirnya apa? Sudah satu bentuk bencana sebetulnya kan. Jadi adik-adik semua mulai dari sekarang berlatih, ya kan. Kalau nak dengar ke YouTube ke, dengar video ceramah ke apa semua, biasakan untuk apa? Mendengar para penyampai-penyampai yang mengedepankan
diselidiki. Mengedepankan tentang apa? Quran dan sunnah. Kemudian pandangan-pandangan ulama-ulama yang sentiasa merujuk pada kedua sumber ini. Kau dari Ustaz cari dulu, kalau di guna kalbu adik pilih. Kadang-kadang ada yang guna akal, adik tak dengar. Okey, contoh lah kan, banyak sekarang hari ini boleh mendengar setiap hari ya, ada peluang itu ya, maka dengarkan yang apa, penyampai-penyampai yang adik dengar, Masya Allah dia sebut Quran, dia sebut hadis Nabi, dia sebutkan ulama-ulama yang sangat berpegang pada Quran dan sunnah itu. Adik rasa seronok karena apa? Adik tahu, di sini ternyata Quran sebut, di sini hadis tersebut, di sini misalnya ulama menyebut, di sini sekian-sekian. Jadi apa? Adik rasa tenang. Tapi kalau misalnya adik dengar isinya cuma lawak belaka, ya kan? Macam mana adik nak cinta pada Allah isinya lawak belaka? Ya kan? Hadis Nabi tak pun disebut, ya kan? Lawak tu kebanyakannya Indonesia, Malaysia tak banyak. Kenapa? Kalau lawak tu biasanya Ustaz Indonesia. Ustaz Indonesia di mana-mana sajalah, ustaz mana sajalah kan. Betul tak? Jadi sekarang bagaimana untuk menimbulkan rasa cinta kepada Allah sehingga kita sangat nak berjumpa Allah? Pertama kita mesti apa tadi? Ma'rifatullah. Ya, mesti apa? Belajar untuk mengenal Allah, yaitu mengenal nama-nama Allah, ya kan? Kalau kita kenal nama-nama Allah, ya, banyak nama-nama Allah yang boleh kita kenali, maka kita akan tahu bagaimana Allah bertindak kepada kita dalam kehidupan kita. Ya kan? Banyak sekali, dan kita boleh mengambil ya sifat-sifat Allah itu ya untuk kita jadikan acuan dalam hidup kita. Jadikan contoh misalnya apa? Kalau Allah kita sebut sebagai Al-Basir. Allah Maha melihat. Okey. Adik-adik semua kan, kalau tahu Allah itu Maha melihat, adik terfikir tak nak buat benda-benda yang adik fikir Allah tak nampak? Mustahil kan? Betul tak? Mesti akan berhati-hati, ya kan? Berusaha untuk apa? Berusaha untuk melakukan yang terbaik. Kalau adik tahu Allah itu As-Sami, Maha mendengar, akan adik terfikir tak nak buat misalnya apa? Bercakap benda-benda yang tak kena? Kalau adik tahu misalnya Allah itu apa lagi? Al-Khabir, Al-Malik. Al-Khabir misalnya kan, yang Maha tahu benda-benda yang halus. Ya kan? Kita ni tahu benda-benda yang kasar saja. Tapi yang halus-halus ya kan? Pasal pandangan mata pun terhad, jangkauannya terhad, cukup masa pun rabut. Itu mata kita. Tapi Allah ini ya, dia tahu benda-benda yang zahir, benda-benda yang batin. Masya Allah. Itu kalau kita kenal nama-nama Allah. Jadi kita mesti ada yang pertama ma'rifatullah, kenal Allah. Betul tak? Kemudian yang kedua, untuk cinta Allah, untuk kita ingin bertemu dengan Allah, mesti apa? Kita bertakwa. Ya, adik-adik, kalau sudah ma'rifat ada, maka senang kita untuk bertakwa. Betul tak? Tapi kalau kita tak kenal Allah, macam mana nak buat satu aktiviti, nak buat satu ketaatan? Susah kan? Betul tak? Nah ya, jadi ketakwaan itu boleh dengan pengertian kita apa? Kita buat perintah Allah, kemudian kita jauhi larangannya. Itu di antara pengertiannya. Contoh semalam kan kita sudah bincang tentang amal ma'ruf nahi mungkar. Mana perkara ma'ruf kita seru, mana perkara mungkar kita tegah. Itu juga satu bentuk kita apa? Kita menjalankan nilai-nilai ketakwaan. Ada juga pengertian takwa itu berhati-hati dalam hidup. Seperti kisah ketika misalnya sahabat Ubay bin Ka'ab pernah didatangi oleh Umar. Sahabat siapa? Ubay bin sahabat Ubay bin Ka'ab didatangi oleh Umar bin Al-Khattab, dan sahabat Umar bertanya kepada Ubay, ya kan, wahai Ubay bin Ka'ab, ya kan, apakah pengertian takwa? Apakah pengertian takwa? Ubay tanya kepada Umar, betul ya? Sahabat Umar ditanya oleh Ubay, apakah silap pula dah. Sahabat macam ni, Ubay bin Ka'ab didatangi Umar dengan sahabat.
Sahabat Ubay ditanya oleh Umar, apakah takwa? Kemudian sahabat Ubay pun tanya kepada Umar bin Al-Khattab, wahai Umar, apakah engkau pernah melalui satu kawasan yang penuh onak dan duri? Onak semua. Onak dan duri ini banyak semak itu lah. Ya kan? Maka akhirnya apa? Sahabat Umar bin Al-Khattab menjawab, ya, saya pernah melintasi kawasan itu. Maka kata Ubay, apa yang engkau lakukan ketika melintasi kawasan tersebut? Nah, maka kata Umar, mestilah saya akan hati-hati sehingga saya tidak kena duri. Maka kata siapa? Kata sahabat Ubay, itulah yang dimaksud dengan takwa. Itulah laksana takwa. Nah, itulah ya takwa. Maknanya kehati-hatian dalam hidup. Tidak boleh sembrono, tidak boleh gelojoh, ya, tidak boleh gegabah, tidak boleh nak zigzag, tak boleh nak instan semua. Tak boleh. Mesti berhati-hati. Nah, itu yang disebut dengan takwa. Satu tadi kita ambil pengertian, jalankan perintah Allah, jauhi larangannya. Kemudian yang kedua, dalam hidup juga ya, dengan kepercayaan Allah kepada kita sebagai khalifah dan juga Abdullah, mesti apa? Berhati-hati sehingga kita tidak menempuh jalan-jalan yang salah. Betul tak? Sehingga dengan begitu kita jalankan perintah semuanya. Contoh perintah yang paling asas sekali, solat, ya kan, mesti dibuat karena itu perkara yang pertama kita akan ditanya oleh Allah. Ya, betul tak? Kita dah nak rindu jumpa Allah, tapi ternyata ada part perintah Allah yang kita tak buat. Macam mana nak jumpa? Ya kan? Betul tak adik-adik semua? Adik rindu nak jumpa Allah, tapi ada satu part yang paling asas dan besok Allah akan tanya, kita tak buat. Apa itu? Solat. Susah dah. Betul tak? Maka jalankan semua perintah Allah. Perintah itu apa? Terkait dengan kewajiban. Kewajiban itu apa? Segala sesuatu yang disuruh oleh agama. Ya, diperintah Allah kita laksanakan, dan kalau kita tinggalkan kita berdosa. Berdosa adik-adik ya. Hari itu ya, saya sudah pernah sebutkan bahwa yang namanya dosa itu tidak berbau. Ya, pernah adik buat dosa langsung tercium tadi kan? Sama solat juga, dia perintah mesti dibuat, jika ditinggalkan dia berdosa. Maknanya kalau dia berdosa, dia punya kesan yang sangat besar bagi kita, dan itu nanti tentunya di akhirat Allah akan balas ya atas dosa yang kita lakukan tersebut, ya kan? Coba kalau pengertian solat itu, adik-adik coba, siapa yang meninggalkan solat ya, maka contoh misalnya hilang misalnya tangannya puntung misalnya. Adik-adik rasa nak tinggal solat ke tak? Tak kan? Ya kan? Tapi Allah beri taklif itu ya tidak pernah di luar pada kemampuan manusia, mesti berdasarkan kemampuan manusia. Maknanya mesti buat ya perkara itu karena manusia mampu untuk melakukannya. Baik, itu adik-adik semua ya. Semua ada kemampuan untuk melaksanakan biografi. Kenapa? Kalau bikin biografi apanya? Macam seninya Abi. Adik tidak fokus berarti perbincangannya. Oke ya, baik adik-adik semua, itu berapa langkah yang boleh kita lakukan. Pertama, dalam hal kita ya mempersiapkan diri untuk bertemu dengan Allah. Bukti bahwa kita cinta pada Allah mesti pertama tadi kita mesti ma'rifatullah. Ya, kemudian yang kedua tadi? Kita mesti ikut Rasulullah. Betul tak? Ittiba Rasul berdasarkan surah tadi? Surah Al-Imran ayat 31 itu ya. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Ikut Rasulullah. Itu saja cara yang terbaik.
Tak ada nak cinta Allah tapi apa kemana-mana, pergi jumpa kuburan, pergi jumpa siapalah kan, jumpa macam-macam lah ya kan. Itu tidak akan menyelesaikan masalah ya. Adik-adik semua mesti ikut Rasulullah, tuntunan Rasulullah, sunnah Rasulullah. Tidak lain tidak bukan belajar. Kemudian apa? Cara untuk kita bertemu dengan Allah tidak lain dan tidak bukan lagi, yang ketiga apa tadi? Hendaknya kita apa? Jalankan perintah Allah, jauhi larangannya, dan sentiasa berhati-hati dalam menempuh kehidupan ini ya, sehingga insyaallah dengan cara-cara tersebut ya memudahkan kita untuk apa? Untuk sampai menuju Allah yang kita ingin jumpai. Betul tak? Ya, insyaallah itu diantara beberapa perkara yang boleh dilakukan ya untuk kita akhirnya bertemu ya dengan Allah Subhanahu wa taala, dan akhirnya boleh melihat wajah Allah Subhanahu wa taala di surga nanti insyaallah. Baik, itu saja insyaallah yang boleh kami sampaikan kepada sahabat-sahabat semua. Ada nak disampaikan sesuatu? Kita harus buat. Kita harus buat apa yang Allah suruh dan kita harus tinggal apa yang Allah larang. Dah. Karena itu adalah syarat kita boleh dicintai Allah. Ma'rifatullah. Ma'rifatullah, mengenal. Itu pengertian takwa. Betul tak? Ada lagi poin lain yang nak dah tu je. 1 minit panjang sangat tu be. Coba tengok sahabat Ahsan, dia banyak itu dia sebutkan. Ada sebut satu je. Ada lagi tak? Ada lagi tak? Ma'rifatullah, Khasyatullah. wah, apalagi mesti apa lagi? Mesti apa? Cinta Rasulullah, ikut tuntunannya. Tafakur tak? Tafakur. Tafakur termasuklah ya kan, sebab tafakur itu di antara Tafakur cara alam. untuk kita semakin kenal Allah melalui apa? Ciptaannya. Pemerhatian kita pada alam semesta, termasuk pada diri kita ya kan. Contoh dalam keadaan kita sakit sekarang ini, apa yang kita tengok ke atas diri kita? Mungkin banyak kesilapan kita, mungkin banyak kesalahan kita ya, yang sehingga ya dengan kalau kita sudah banyak kesalahan kekurangan kita ya, ternyata dengan sakit itu kata Rasulullah itulah cara Allah untuk menggugurkan apa? Dosa-dosa kita. Masya Allah ya kan, dah sakit Allah gugurkan dosa-dosa kita, maka banyakkan istighfar ketika kita sakit ya. Jangan ketika sakit banyakkan meraung. Tahu meraung adik-adik semua? Macam itulah ya kan, tak ada istighfarnya. Jadi banyakkan istighfar, karena Allah dah gugurkan dosa kita, kita banyakkan istighfar ya. Mungkin itu cara Allah untuk membersihkan diri kita ya, mungkin silap kita dan sebagainya ya. Boleh tak? Okey, itu saja. Ada lagi perkara lain ada sampaikan? Ada. Tak ada. Okey lah, kalau tak ada, maknanya insyaAllah ya kita akan sambung lagi esok ya, insyaAllah ya. Hadis Qudsi yang ke-56 ya, Allah menutupi kesalahan orang yang beriman di akhirat. Masya Allah ya. Itu saja yang boleh kami sampaikan pada malam hari ini. Semoga semua yang mengikuti ya. Ada Hasan dekat Terengganu. Ada siapa lagi di sini? Ada siapa lagi? Coba sebut namanya sebab semua tak kenal ni. Ada siapa lagi ya? Dah tak sebut, tak ingat nama-namanya semua. Ya kan? Umi yang ingat nama-namanya, Abi tak ingat. Okeylah, intinya itulah, Abi tak ada murid. Dulu kan ustaz. Okey. Ada juga di Johor ya.
yang mungkin tengah bercuti, ada yang balik kampung, ya. Semoga semua dalam keadaan sehat walafiat dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tambahan ilmu, kefahaman, ya, dan juga kekuatan untuk beramal insyaallah. Di mana saja ya, di mana saja insyaallah. Itu saja sesi pertemuan kita pada malam hari ini, hadis qudsi yang ke-55. Mohon maaf ada kesilapan dalam penyampaian, ya. Kebenaran itu ya mutlak daripada Allah Subhanahu wa taala dan kesalahan itu murni daripada lisan-lisan kami, ya. Kami akhiri dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.